not merely listen to the word. Do what it says. James chapter 1, verse 22. Welcome to today's encouragement from Our Daily Bread. Doers of the Scriptures was written by Karen Huang and read by Tony Collier. James chapter 1, verses 22 through 25. Do not merely listen to the word and so deceive yourselves. Do what it says. Anyone who listens to the word but does not do what it says is like someone who looks at his face in a mirror and after looking at himself goes away and immediately forgets what he looks like. But whoever looks intently into the perfect law that gives freedom and continues in it, not forgetting what they have heard but doing it, they will be blessed in what they do. Doers of the Scriptures, written by Karen Huang. On my desk is a memo board of reminders. Pinned on it is a list, 10 Habits for Great Health, that I cut out of a nutrition magazine years ago. Recently, I was stunned that even though I see this list every day, I could only remember four items. The list was such a familiar part of my daily surroundings that I'd glance at it without really seeing it or following what it said. The book of James describes something similar in the attitude of many believers towards the scriptures. In chapter 1, we read, "Anyone who listens to the word but does not do what it says is like someone who looks at his face in a mirror and goes away and immediately forgets what he looks like." Many followers of Christ are aware of what the Bible says. However, we may merely listen to the word, and the extent to which we submit to it ends there. In this way, we deceive ourselves about the power and authority of Scripture, failing to see it as providing the perfect law that gives us freedom. James tells us to be doers of the word. A doer looks intently into Scripture and continues in it, consistently doing what it says. Obeying God should be not just something we do, but something that flows from who we are. By His strength, we can live out His word in our world. Let's pray. Lord, open our eyes to not only see your word, not just glancing past it, but to be faithful doers of your word. Give us the will to live out what you teach us, so our lives reflect your guiding hand in us. Thank you, Lord. It's in Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. Why do we need to be doers of the word? What scriptural teaching could you ask God's help for in obeying? A retoktang a kmal meketeketang el omeklatk er a rengalek el kmo a music el kmal klou a ngerel a ngar er ngii a letemellii el mo er a ngalek el orrenges er a kmal klou a ngerel music er a bek el klebesei. Omesuub a mla ochotii el kmo a kmal klou a ngerel music el orrenges a ngalek er a bek el klebesei a klemengetel a taem el bek el klebesei el di lorrenges er a klou el music a ngalek e ng mekokil a ngalek e merael el mo er ngii a secherel. Aika kid a bebil er a secherel a kmal klou el ngerel a music el orrenges a ngalek me a ngii di el klou el chad er a bek el klebesei. Me a kot, a ngalek el bek el klebesei el orrenges er a klou el music a mo mesaul a bedengel. A klou el music el orrenges er ngii a rullii a brain er a ngalek el mo mesaul me a rengul me ng mo mesaul. E sel lebo el mesaul a bedengel me a brain er ngii me a rengul, e ng mo meringel a lolekoi er ngii a rechedam me a rechedil me a reparents er ngii. Me a dirrek el mo diak el sebechel el orrenges a tekoi. Mo diak el sal sebechel el ungil mesuub me a lengar er a skuul, e ng sebechel el mo mekngit a teng er ngii er a skuul, le ng mesaul a bedengel, e a bdelul a ngar er a music e mla mo cheroid a uldesuel me a rengul er a skuul. Ongeru el secherel a loud music, klou el chelitakl, a headache. Headache a rengelel a bdelud. A ngalek el meketeket el orrenges a meklou el ngerel a music a mo blechoel ngar er ngii a rengelel a bdelul, e blechoel er a rengul a ngalek, le ng a brain er ngii me a rengul a obereod el mla mo mesaul me ng mo checherd a rengul a ngalek. Ongedei el secherel a loud music a impair concentration, tia tekoi er a Merikel. Impair concentration a melekoi er a bdelul a ngalek a brain er ngii el merael el mo meringel el omtab a tekoi me a belkul a tekoi. A loud music a tomellii a concentration er a ngalek. Me mo diak el sal sebechel el ungil concentrate a tekoi, omolekoi er ngii, ng kora mesaul a brain er ngii el omdasu a tekoi, omtab a tekoi. Ongeua el secherel a loud music a insomnia, tia tekoi er a Merikel. Insomnia a melekoi er a ngalek el mo diak el sal sebechel el ungil imiit a medal a bo lemechiuaiu. A bo lemechiuaiu e ng kora di mekekerkar e ng tutau, me a lebekiis a tutau e ng mesaul a bedengel, e mo er a skuul mesaul a bedengel, e chetil mesuub. A music a kmal mesisiich a klisichel el sebechel, kmal mesisiich a klisichel kar. Kmal ungil tekoi a music a ungil orrenges er ngii el ungil a klungel a ngerel. El sebechel a ungil chelitakl el sumechii a rengul a chad, e oroid a berraod er a rengul a ngera klengit el reng, e cheliseksikd a uldesuel me a rengul a chad. E dirrek a ungil chelitakl a sebechel el mengel a chad, e dirrek el oleklii a uldesuel me a rengul a chad el oberaod er a uldesuel. Me ng uaisei el ungil tekoi a music, e ng di music okedeldaol. A tekoi er a chelsel a chelitakl a kmal okedeldaol. Me a klungel a sound el orrenges er ngii a ngalek me ng okedeldaol. Klungel a sound el orrenges er ngii a ngalek, me a tekoi el ngar er a chelitakl a sebechel el ngar er ngii a ltemellii el omerellel a ngalek. Omorrenges er tia el kedeb el uleklatk el kirel a music, e bo meduch el melilt a music el morrenges. E dirrek di lungil a klungel a sound el morrenges er ngii, me lak bom addict, e ng meringel a secherel a music. Omorrenges er tia el oungalek er a rengalek el mekekerei me a rengar er a high school, e mo llach er tir, e mo olekebai er tir, me di lungil a klungel a music er a chelsel a blimiu. Kmal mesaul a blo lsebechem el orrenges er tia el kedeb el uleklatk el kirel a kngtil me a klungiolel a klou a ngerel music. In today's digital world, is your business truly secure? A single data breach can erase years of hard work and trust. Don't leave your digital assets vulnerable. This is where Guardian Cyber steps in. As a service-disabled veteran and Palauan-owned small business, we bring discipline, integrity, and excellence to cybersecurity. We partner with you to meet your regulatory or corporate obligations, safeguarding your critical data. At Guardian Cyber, we don't believe in one size fits all. We start by assessing your current data protection posture to recommend tailored solutions that fit your specific business goals and, just as importantly, your budget. Our core competencies include everything from governance, risk, and compliance consulting to incident response and penetration testing. We even specialize in PEP and high-value individual cyber defense. Guardian Cyber is committed to one simple principle: your success is our success. We are a Palauan-owned business and a responsible member of Palau Pledge, dedicated to environmental conservation through more efficient computing and cybersecurity solutions. Protect your business, secure your future. To schedule your assessment, call on WhatsApp 680-770-8779 or email at Guardian Cyber. That's GuardianCYBER19@gmail.com. Public service announcement. Bureau of Public Health Services, Ministry of Health and Human Services. The Ministry of Health and Human Services, MHHS, as the Secretariat to the National Coordinating Mechanism for NCDs, NCM, is pleased to announce the opening of the NCD funding opportunity. Community-based organizations and government agencies are invited to prepare and submit NCD-related proposals to the NCM for review, approval, and funding. Proposed project must directly advance the 2025-2030 strategic plan for NCD prevention and control and utilize the menu of best practices to address at least one of the six thematic areas: alcohol, tobacco, nutrition, physical activity, metabolic risk factors, and mental health. Projects should promote unified and holistic wellness messages with the overall goal of disease prevention and health promotion. Applications must be submitted no later than April 3, 2026. Application forms and detailed information may be obtained from two public health offices: Prevention Unit, located in the VIP building across from the fire station, or the NCD Unit, located at the Palau Community College, Kaskas Building. When picking up an application, interested applicants may also sign up for scheduled sessions to receive assistance with completing the application or to ask questions regarding the funding process. If you have any questions or need further information, please contact Adolm Igerdeu at 775-1138 or Candace Kosiba at 775-8119. Subed el mo er a buai. Obis er a Public Health er a Ministry of Health and Human Services. A Ministry er a Health and Human Services, MHHS, el ngii a Secretariat er a National Coordinating Mechanism for NCDs, NCM, a mesubed er a buai el kmo a ngii di el cheldebechel er a beluu me a obis er a kabelment a mla mo sebechir el oldars a ongterir a udoud el kirel a urerel a NCD el mo er a obis er a NCM me ng mo meteritr el kirel a kengei. A ongit a kirel el oltirakl a ikel kerebai el mla mekedmokl er a 2025-2030 Strategic Plan for NCD Prevention and Control. E dirrek el ousbech a ikel mla mo terrekokl el teletelel a ureor el ngar er a chelsel a Menu of Best Practices. A ureor a kirel el oldubech a uldasu el melisiich a otngeklel a secher me a mo uchul a klungiolir a rebeluu. A babier er a ongit, application, a ngeiuul el mo lmuut er a April 3, 2026. Aika el babier me a mui el omesodel a sebechel el mengai er a obis er a Prevention Unit el ngar er a VIP Building er a bita er a blil a bulis, me a lechub e ng NCD Unit el ngar er a Palau Community College, Kaskas Building. Sel obo molai aika el babier e ng sebechem el luchesii a ngklem el kirel a sils el ki bo molengeseu er kau el kudmeklii a babilngem e meketakl er kau a rokui el telengtengil tia el ureor. A lengar er ngii a kerim me a soam el mo medengei e mo mekedong er a Chedolm Ikerdeu el 775-1138, me a lechub e ng Candace Kosiba el 775-8119. Are you craving fresh, delicious fish? Looking for the perfect ingredient for your next meal? Then look no further. Ngerdub el Ngatpang is bringing you fresh, high-quality milkfish. Get your hands on premium milkfish, perfect for grilling, frying, or however you love to cook it. Available bone-in for just $4 a pound. And for extra convenience, we also offer boneless milkfish for a small additional deboning charge. Don't miss out. You can start placing your orders starting April 6th, then mark your calendars for Tuesday, April 7th, with pickup available starting at 2 p.m. Pick up your fresh milkfish at the Drop Off Bar and Grill. To place your order, call us at 587-1289 or 587-5070. That's for calls only. Or for your convenience, you can text or call 778-5156. Fresh milkfish from Ngerdub, available for pickup on April 7th at the Drop Off Bar and Grill. Order yours starting April 6th. Call 587-1289 or 587-5070 or text call 778-5156. WWFM is a 100% locally owned radio station. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. Looking for Palauan oldies or American oldies or latest music? WWFM Music Store is open to serve you. You can now make your own personalized CD or download music to your iPod, MP3 player, USB, and cell phone. WWFM Music Store is open from 8 a.m. to 5 p.m., Monday through Saturday. Call 488-5771 for more information. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. A countdown to possible destruction. I'm Lisa Brady, Fox News. President Trump says Iran is running out of time to make a deal with the U.S. that would end the conflict. Civilian targets, including bridges and power plants, will be hit by the U.S. military, President Trump says, if Iran does not agree to a peace plan by tomorrow night. It will take them 100 years to rebuild. The president says he won't allow Iran to have nuclear weapons and claims he has the support of the Iranian people. We've had numerous intercepts. Please keep bombing. Bombs that are dropping near their homes. Please keep bombing. Do it. President Trump also says Iran's government must fully open the Strait of Hormuz, a crucial waterway for oil and gas shipping. Fox's Jared Halpern at the White House. State media reporting earlier that Iran had rejected a proposed 45-day ceasefire. President Trump says he thinks they're negotiating in good faith. He held a news conference with the war secretary, CIA director, and Joint Chiefs chairman about the high-risk rescue of a second U.S. airman on Saturday on a mountain deep inside Iran after a fighter jet was shot down early Friday. One of the two crew members was flown to Landstuhl already, and the other is being flown today to the U.S. air base where medical treatment is provided in Germany before onward movement to Walter Reed in the U.S., all indicating a good sign in terms of their condition that they can be moved at this stage. Fox's Jennifer Griffin. An emotional and historic day in space as the Artemis 2 crew breaks Apollo 13's distance record from 1970 and keeps going toward the far side of the moon. Houston Integrity, one report from the crew at the windows. We can actually see the moon and Earth at the same time right now. Astronaut Christina Koch and the other three crew members got a wake-up message from Apollo 13 Commander Jim Lovell, recorded before he died last year. America is listening to Fox News. Two county supervisors in Northern California put opposition to a proposed ICE facility in writing. The Alameda County Board President David Haubert and Supervisor Elisa Marquez have a resolution against turning the Dublin prison into a federal immigration facility, but the land is owned by the federal government, so their proposal is considered largely symbolic. This is despite the fact that the Bureau of Prisons told KTVU in the Bay Area there's no plan to use the facility for immigration detention, that the plan is to close it permanently, divest of the land, and give it back to the U.S. General Services Administration. The prison was closed after several former correctional officers were convicted of sexually abusing prisoners. Jessica Rosenthal, Fox News. The Trump administration is terminating agreements reached by the Biden administration with five school districts and a college aimed at upholding protections for transgender students under a previous interpretation of Title IX. The Trump Education Department will no longer play a role in enforcing those deals. A welcome home for baseball's Tampa Bay Rays, returning to Tropicana Field for the first time since Hurricane Milton ripped the roof off their stadium in 2024. This is the home opening game and the first time the Rays are back here with fans in more than 500 days. And while it's exciting for the players and for the fans, it's also an emotional day for all of the dedicated employees. And it definitely feels nice to be back inside a 72-degree climate-controlled environment. It was a long, hot season away. as crews had to repair the stadium. Last season was the first time in almost 30 years the Rays played their home games outside. They were across the bay at Steinbrenner Field, the spring training home of the Yankees, in the scorching Florida heat. Fox Weather's Katie Byrne. The Rays hosting the Cubs today. March Madness ends tonight with the men's final. UConn trying for its third national championship in four seasons, facing Michigan, which has one NCAA title from 1989. I'm Lisa Brady. This is Fox News.